بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. آمين اللهم آمين. Hadis yang kedua daripada Sayyidina Ubadah bin Samit, ini juga salah seorang daripada Al-Ansar, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sementara di sekeliling Rasulullah sekumpulan daripada para sahabat, Nabi bersabda, "Bai'uni, berbaiatlah kamu kepada aku untuk tidak menyekutukan Allah." Ini bahagian daripada al-iman juga. Tidak menyekutukan Allah, tidak mencuri, tidak berzina, tidak membunuh anak-anak, dan juga tidak melakukan perkara dusta, dan juga tidak bermaksiat kepada perbuatan baik yang diperintahkan. Dan ini semua adalah perkara-perkara yang menjadi tuntutan kepada iman pada baiat yang dilangsungkan oleh Rasulullah kepada orang-orang Al-Ansar ketika datang kepada Nabi Muhammad SAW. Baiat ini artinya adalah tukar menukar, mubaya'ah mu'awadah, yakni tukar menukar secara bahasanya. Diartikan bai'ah, tukar menukar, adalah ada yang diberikan oleh Rasulullah dan ada yang diberikan oleh orang yang dibaiat oleh Rasulullah. Adapun yang diberikan oleh Rasulullah di dalam baiatnya itu, yang diberikan oleh sahabat di dalam berbaiat kepada Rasulullah, yaitu melindungi Rasulullah dengan harta, tenaga, semua yang mereka miliki. Itu komitmen yang diberikan oleh sahabat kepada Nabi sebagai baiat mereka kepada Nabi. Adapun yang diberikan oleh Nabi kepada mereka sebagai tanda tindak balas kepada orang yang memberi kepada Rasulullah adalah Nabi berjanji untuk Allah Subhanahu wa taala memberikan syurga kepada mereka. Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al-jannah. Sesungguhnya Allah sudah membeli, ishtara, membeli. Ya, kita kalau beli ada tukar menukar kan, kita bagi duit, kita dapat barang. Ya kan? Allah sekarang membeli. Innallaha ashtara, akan jual beli. Bai' wa syira', jual beli. Minal mu'minina, daripada orang-orang beriman. Ini al-ma'qud, yani al-aqid dan juga al-ma'qud. Antara jual beli penjual dan juga pembeli. Antara Allah dengan hamba, dengan manusia, orang-orang beriman ini. Apa yang dibeli oleh Allah kepada orang beriman? Anfusahum wa amwalahum, diri mereka, nyawa mereka dan harta mereka. Bagi kepada aku, itu aku nak beli daripada engkau. Lalu apa yang didapat oleh orang yang menjual itu? Subhanallah, Allah nak beli daripada siapa? Daripada manusia yang tak punya apa-apa pun. Yang ada pada manusia Allah bagi juga. Harta Allah bagi, jawatan Allah bagi, nyawa Allah bagi, sehat Allah bagi. Tapi Allah Subhanahu wa taala dengan sifatnya yang maha tinggi dan maha agung menunjukkan sifat tawadhu, yakni nak merendahkan walaupun Allah maha tinggi, seakan-akan tak apa, walaupun aku punya, aku anggap engkau punya. Macam bapak itu bagi kepada anaknya, bapak tu big boss, bagi dia punya jawatan, bagi kepada anak, ambil semua. Lepas tu bapaknya datang, aku pinjam kepada engkau sikit boleh tak? Bapaknya nak ambil tanpa minta izin pun tak apa. Anak itu dapat daripada mana jawatan itu kalau bukan bapak yang bagi? Tapi bapak nak menghargai itu anak, nak tunjuk adab kepada anaknya. Boleh aku pinjam ke? Apa agaknya anak itu? Kalau anak yang soleh, abah ini kredit kad pegang semua, ambil berapa ni? Tak akan banyak pertikaian. Allah Subhanahu wa taala bagi tahu kepada manusia, innallaha ashtara, Allah nak membeli kepada manusia yang beriman. Apa saja yang dibeli? Anfusahum, diri mereka, wa amwalahum, harta mereka. Dengan apa Allah nak beli? Ini sekarang Allah nak bayarlah. Apa? Bi anna lahum
al-jannah, aku nak beli engkau dengan syurga. Tengok apa yang kita jual dan apa yang kita dapat. Faham tu? Kita jual umpamanya kereta kancil, bukan second hand, fourth hand yang keempat. Contohlah. Dengan apa? Dengan sport yang laju itu, atau BMW, wala Mercy, apa saja nama kereta yang paling hebat, ya kan? Sudahlah kereta itu kancil, sudah jalannya sengit sikit, tapi dapat kereta yang bagus. Apa agaknya? Yang untung siapa di sini? Kita yang untung. Allah Subhanahu wa ta'ala nak menjual dengan surga. Ini bai'at antara kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Walihada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengambil bai'ah daripada orang-orang Al-Ansar, yaitu dengan melakukan apa yang disuruh oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan ganjarannya adalah syurga dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Bai'at ini berlaku 2 kali. Yakni setelah baginda Rasulullah Isra dan juga Mi'raj, baginda Rasulullah menyambung balik aktiviti dakwahnya, sehingga ketika pada musim haji, baginda Rasulullah SAW duduk dengan beberapa orang Al-Ansar daripada golongan Khazraj. Waktu itu di antara mereka adalah bernama As'ad ibnu Zurarah dan juga Jabir bin Abdullah. Ada 6 orang. Kemudian bercerita Nabi dan dibacakan beberapa ayat Al-Quran. Maka mereka pun mengatakan, jangan-jangan orang ini adalah orang yang selalu kami dengar daripada Yahudi kalau akan adanya Nabi di akhir zaman. Baik kita beriman kepada orang ini sebelum kaum Yahudi mendahului kami. Dahulu orang-orang Ansar, bila mana ada masalah dengan Yahudi, kaum Yahudi selalu berkata macam mana? Hai orang, ini masih belum namanya Ansar lah, masih namanya waktu itu Khazraj dan Aus. Nanti bila mana tiba datangnya Nabi akhir zaman yang diutus oleh Allah, dan kami akan beriman kepadanya, dan kami akan perangi kepada kamu macam mana peperangan yang berlaku kepada kaum Iram dan kaum-kaum sebelumnya, yang akan dibantai sehabis-habisnya. Kamu akan kami bantai. Kami hanya menunggu pemimpin saja. Yang ini dimaksudkan adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Olehana waktu itu falamma arafu kafaru bih fala'natullahi 'alal kafirin. Ketika mereka tahu yang diutus oleh Allah Rasul itu bukan bangsa mereka, bukan golongan mereka, kafaru bih, mereka kufur kepadanya. Walaupun mereka awalnya beritahu apa? Kami akan perangi kamu, akan bantai kamu dengan Nabi tersebut. Setelah ada Nabi pun tanah beriman. Pasal apa? Nak Nabi ikut mereka punya suka. Nabi nak diatur juga Allah Subhanahu. Memang pelik hal manusia terkadang mendahului hak otoriti, hak fitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Fitu manusia bolehlah dilanggar sikit. Fitu Allah Subhanahu wa ta'ala, kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala adalah tidak lain dan tidak bukan mempunyai sejuta hikmah yang diketahui oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Walihada ketika mereka 6 orang ini mendengar tentang Rasulullah, mereka mengatakan, baik kita beriman sebelum kaum Yahudi mendahului kami. Itu tahun ke-11 daripada kenabian Nabi Muhammad SAW. Pada tahun ke-12 mereka datang balik dengan 12 orang. Di antara 12 orang itu adalah As'ad bin Zurarah dan beberapa yang lain lagi. Pada masa bai'at yang kedua itu berlaku bai'at yang dalam hadis ini. Di antara mereka yang dilantik oleh Rasulullah untuk menjadi naqib untuk menjadi wakil kepada Rasulullah kepada setiap kabilah, di antaranya adalah Sayyidina Ubadah ibnu As-Samit. 12 orang pada tahun ke-12 yang berbaiat kepada Rasulullah. Ketika balik, Nabi hantarkan Sayyidina Mus'ab ibnu Umair sebagai duta, sebagai muqarri, sebagai guru, cikgu kepada 12 orang ini,
sehingga setahun Mus'ab bin Umair berada di Madinah, maka nama Nabi Muhammad ada di setiap rumah orang-orang Ansar. Orang dah banyak bercakap tentang Rasulullah, sehingga pada tahun ke-13 lebih kurang 70 orang dan 2 orang perempuan datang ke Mekah untuk haji dan bertemu lagi dengan Rasulullah SAW dan berbaiat dengan baiat yang kedua. Baiat yang kedua ini adalah baiat yang mengandungi perlindungan kepada Rasulullah, penjagaan kepada Rasulullah sebagai persiapan untuk Nabi berhijrah ke kota Madinah, yaitu pada bulan Dzulhijjah berlakunya baiat. Pada penghujung bulan Safar Nabi bergerak untuk menuju hijrah ke kota Al-Madinah setelah mendapatkan jaminan daripada mereka orang-orang Ansar untuk melindungi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini lebih kurang kronologi ringkas tentang baiat yang terjadi antara kaum Ansar dengan baginda Rasulullah. 2 kali berlaku. Baiat yang pertama adalah dikenali dengan baiatul nisa, baiat yang kedua adalah baiat penjagaan dan perlindungan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apakah isi kandungan baiat itu? Yang pertama, la tusyriku billahi syai'an, jangan kamu menyekutukan Allah dengan sesuatu, dan ini adalah merupakan darajat keimanan yang tertinggi. Karena oleh sebab itu Imam Al-Bukhari meletakkan hadis ini dalam bab al-iman, disebabkan oleh kerana kedudukan tertinggi daripada iman itu adalah tidak menyekutukan Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kedua adalah la tasriku, jangan kamu mencuri. Yang ketiga, la taznu, jangan kamu berzina. Perbuatan ini adalah kerap atau banyak terjadi di zaman itu, sehingga zina ataupun pencurian adalah perkara yang lebih kurang kerap, bahkan tempat-tempat perzinaan disediakan. Walihada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min wa la yasriqu as-sariq hina yasriq wa huwa mu'min. Tidak berzina seseorang berzina saat ia berzina dalam keadaan iman. Tidak mencuri tidak mencuri seorang pencuri saat dia mencuri dalam keadaan iman. Yani diangkat nilai keimanan kepada seseorang yang sedang berzina, diangkat nilai keimanan daripada seseorang yang sedang mencuri, kerana iman akan menghalang perzinaan, iman akan menghalang daripada sifat pencurian. Oleh sebab itu al-iman itu boleh terangkat daripada seseorang dengan perbuatan maksiat yang dilakukan oleh seseorang itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Wala taqtulu auladakum, jangan kamu membunuh anak-anak lelaki kamu. Kita tahu orang-orang Arab jahiliyah yang dibunuh siapa? Anak perempuan yang dibunuh oleh mereka. Tapi dalam hadis ini Nabi kata, jangan kamu bunuh anak lelaki kamu. Adakah anak mereka bunuh anak laki? Nah, ada juga bunuh anak laki-laki. Pasal apa mereka bunuh anak laki-laki? Sebab tak punya iman, percaya kepada Allah. Kalau Allah yang menjamin rezekinya, takut miskin, takut tak dapat nak bagi nafkah kepada anak-anak. Wala taqtulu awladakum min imlaq, wala taqtulu awladakum khasyata imlaq, kata Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran. 2 ayat diceritakan oleh Allah larangan untuk membunuh kepada anak-anak, dan ini juga menyentuh juga kepada golongan-golongan yang dia khawatir atau takut tak mampu untuk memberi nafkah kepada anak-anak. La taqtulu auladakum, jangan kamu bunuh anak-anak kamu min imlaq, sebab kamu miskin. Yang kedua, la taqtulu awladakum khasyata imlaq, jangan kamu bunuh anak kamu karena takut miskin. Dia ada 2, khasyata imlaq dengan min imlaq. Khasyata takut miskin, min imlaq dalam keadaan miskin. Apa maknanya? Ada 2 keadaan, 2 kondisi orang membunuh anak-anak mereka pada zaman itu. Yang pertama, kondisi ekonominya saat itu dia miskin. Maka dia beritahu, aku ini miskin, tak mampu nak bagi nafkah kepada anak-anak. Apa dibuat? Maka anaknya dibunuh hidup-hidup. Yang kedua, dia beritahu apa? Dia sekarang tak miskin, tapi nanti dia takut miskin. Daripada aku miskin nanti, baik aku bunuh anakku sekarang.
tidak ada yakin, tidak ada iman. Problemnya di mana? Di dalam sini akidah, keyakinan tak ada. Ini adalah hati sentral untuk dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala kemantapan iman seseorang kepada Allah Subhanahu wa taala. Walihada Allah berfirman, "Nahnu narzuqukum wa iyyahum." Kami Allah bagi rezeki bukan hanya kepada kamu saja, kepada zuriat kamu yang dilahirkan, yang akan tumbuh sampai dewasa di masa akan datang, mereka pun aku bagi makan. Jangan kau mendakwa engkau bagi makan kepada anak kamu, engkau yang bagi, aku yang bagi. Garantornya Allah Subhanahu wa taala. Orang kalau letak insurans itu, nah dia confident. Apa jadi masa depan, sakit ke masa tua, simpanan sekarang ada kan? Orang confident. Pasal apa? Masa depannya terjamin. Haji, kita lebih percaya kepada insurans yang dibuat oleh manusia. Something wrong dekat satelit itu, entah dia punya number berubah semua, nama hilang, number berubah, apa nak jadi? Lebih percaya kepada buatan manusia berbandingkan kepada insurans yang Allah Subhanahu wa taala. Apakah yang membezakan? Iman. Kita punya iman kepada insurans buatan manusia. Dia begitu punya iman kepada insurans yang Allah dhaif. Dia kalau lampu itu lilin kecil, dia punya lampu macam itu. Tak, kena bagi menyala terang supaya kita mengukur segalanya dengan kacamata al-iman. Dan wala taqtulu auladakum, jangan kamu bunuh kepada anak-anak kamu. Allah memberikan jaminan insurans dari Allah. Nahnu narzuqukum wa iyyahum. Kami Allah bagi rezeki kamu dan mereka. Ayat yang kedua, nahnu narzuquhum wa iyyakum. Kami bagi rezeki mereka dan kamu sekali. Ya Allah, dua ayat Allah sebutkan. Kurang percaya apa kita dengan Allah Subhanahu wa taala? Apa yang menyebabkan keraguan? Tidak lain dan tidak bukan dha'ful iman, kelemahan iman itu yang menyebabkan kita kurang meletakkan confident kepada insurans-nya Allah Subhanahu wa taala. Wala ta'tu bi buhtanin taftarunahu baina aydikum wa arjulikum. Jangan kamu melakukan perkara-perkara dusta yang dilakukan oleh tangan dan kaki kamu. Wala ta'su fi ma'ruf, jangan berbuat melanggar, jangan berbuat maksiat kepada perkara yang baik. Faman wafa minkum, siapa di antara kamu yang penuhi baiat ini, fajruhu 'ala Allah. Ganjarannya Allah yang bagi. Ini baiatnya. Dalam riwayat yang lain, ganjarannya adalah surga. Nabi tidak mengajak orang untuk berbaiat dalam baiat tadi supaya mereka itu menyanjung Nabi, supaya mengangkat Nabi, supaya menambah satukan Nabi. Tak ingin mengajak mereka itu ke surga. Memang itu amal yang saya sebutkan, memuliakan Nabi, menyanjung Nabi, bahagian daripada yang dituntut. Tapi itu yang ambil manfaat siapa? Kita yang ambil manfaat. Bukan Nabi kita sanjung, Nabi ambil manfaat dari kedua sanjungan. Beliau sudah tersanjung sebelum kita menyanjung. Iya kan? Seseorang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, apalagi nak diharapkan daripada manusia. Adakah Allah Subhanahu wa taala akan berubah statusnya menjadi Tuhan kalau manusia tak menyembah Allah? Tak, Allah tetap Tuhan walaupun semua tak menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajak kepada manusia itu untuk beriman kepada Allah. Apa balasannya? Al-jannah, surga. Walihada ketika baginda Rasulullah berdakwah di kota Mekah, ada satu kabilah yang daripada jauh memperhatikan dan memantau bagaimana Nabi ini bercakap. Ketika ketua kabilah itu melihat Nabi bercakap, Al-Quran yang dibacakan, tertarik, dan dia berkata dalam hatinya, kalau aku beriman kepada orang ini, mesti orang ini satu hari nanti akan meraih satu kejayaan yang besar. Baik aku beriman untuk mendapatkan bahagian daripada kejayaan orang ini. Dia datang beritahu kepada Rasulullah, apa agaknya kalau aku beriman kepada engkau dan aku bela, aku tolong engkau seperti mana engkau tadi perkatakan. Apa yang kami dapat kalau engkau sukses? Kata baginda Rasulullah, surga. Kata Nabi yang mengatakan, boleh tidak kalau kamu sukses dalam dakwah dan
agama ini tersebar, engkau janjikan kepada kami untuk kamu berikan kepada kami jawatan, mentadbir dan lain sebagainya. Kata baginda Rasulullah SAW, perkara ini kembali kepada Allah. Dia kata, engkau pikir aku nak tolong engkau korbankan nyawa semua? Lalu lepas tu bila mana engkau sukses ini semua urusan pentadbiran jatuh kepada orang lain, kami tidak perlu dengan agama engkau. Bukan dia tak perlu kepada agama, tapi ini orang mahrum menghadirkan dirinya untuk mendapatkan yang lebih baik daripada apa yang dia nak. Kalau dia nak kepada jawatan, nakkan kepada keduniaan, bila dia berakhir dengan matinya orang itu atau dunianya hilang. Tapi kalau dia beriman kepada Rasulullah untuk mendapatkan syurga, itu kematian baru permulaan. Dan demikian baginda Rasulullah ketika menjanjikan kepada mereka orang-orang Ansar, orang-orang Muhajirin yang beriman kepada Rasulullah, tidak ada sedikit pun janji daripada Nabi, kalau aku nanti berjaya sukses menjadi tersebar ini ajaran, aku jadikan engkau sebagai wakil aku, cukulan akan menjadi pentadbir di sini. Nabi hanya menjadikan satu saja, surga. Tidak ada hal-hal keduniaan dijanjikan oleh Nabi Muhammad SAW. Maka lahirlah keluar orang-orang seperti Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Umar bin Khattab, Ali bin Abi Thalib, Uthman bin Affan, dan terdidik orang-orang yang tidak mempunyai objektif dalam hidupnya di dunia ini, hanya masalah keduniaan sahaja. Seorang raja Persia yang bernama Rustum, ketika ingin berdiskusi, ingin melakukan satu perdamaian atau rundingan di saat kepemerintahan Sayyidina Umar bin Khattab yang menghantarkan Sayyidina Sa'ad untuk menjadi ketua panglima perang, maka seorang yang dilantik untuk menjadi juru runding berhadapan dengan Rustum, seorang bernama Rib'i ibn Amir. Ketika Sa'ad mengutuskan Rib'i untuk berunding dengan Rustum, adakah perlu untuk berlaku peperangan, terjadi peperangan atau tidak? Isi kandungan daripada perjanjian yang dipesankan kepada Rib'i adalah mengajak mereka beriman. Kalau mereka beriman, mereka tetap takbir. Mereka bukan datang untuk merampas kuasa, tidak ingin menjatuhkan Rustum daripada tahtanya. Tak, hanya minta beriman. Kalau beriman, teruskan. Sebab misi mereka bukan untuk mendapatkan dan menjatuhkan Rustum daripada tahtanya, ingin menyampaikan ini agama. Maka datang Rib'i bin Amir. Rustum mengatakan, tunjukkan kita punya kehebatan dan kita punya kemegahan. Dia istananya itu salah atau dewan yang untuk menyambut kedatangan Rib'i ibn Amir, disiapkan itu karpet yang cukup indah, bantal yang ditutup dengan cadar daripada sutra, tirai. Walhasil ruangan ini jangan tanya punya indah, dan jangan tanya hiasannya, cukup indah. Tujuannya apa? Nak tunjuk kemegahan keduniaan, sementara yang datang tak ada hasrat dunia pun. Rib'i ibn Amir Badui, orang biar pakaian biasa saja. Itu pun pakaiannya Rib'i ibn Amir dengan cadar bantal yang diletakkan di tepi jalan itu lebih mahal cadarnya Rustum untuk menutup bantal berbandingkan baju dipakai oleh Rib'i ibn Amir. Tapi adakah jatuh marwah Rib'i ibn Amir karena pakaiannya lebih murah daripada cadar sutra bantalnya Rustum? Dan siapa kata kita hina dengan pakaian kita yang sederhana? Maka Rib'i ibn Amir datang dengan pedangnya, dengan kudanya, sampai masuk dengan dia punya tombak macam ini. Kata pengawal mengatakan, kalau kamu nak berjumpa dengan Rustum, kamu kena buka kamu punya pedang, letakkan kat luar. Dia kata, saya datang sini dipanggil, bukan saya datang karena saya nak jumpa. Saya datang dipanggil, saya nak datang mengikut saya punya cara. Kalau saya datang daripada diri saya sendiri, bolehlah, kita kena ikut peraturan orang tempatan. Ini saya dipanggil oleh kau punya bos, saya nak datang macam mana saya suka.
dengan pedangnya masuk dalam, dengan tombaknya di ujung tombak itu ditancapkan kepada bantal-bantal yang terbuat daripada sutra tadi. Macam tak dipandang pun, sebab matanya itu tak ada macam tu. Dia punya pandangan jauh. Kata Rustum setelah berunding itu, kakak ditanya, apa hajat kamu datang? Dan kami datang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala linukhrijal ibad min ibadatil ibad ila ibadati rabbil ibad. Kami diutus untuk membawa orang daripada menyembah orang lain untuk menyembah Tuhan kepada seluruh orang. Itu saja misinya, untuk mengeluarkan orang daripada kezaliman kepada keadilan yang ada dalam Islam. Itu saja misinya. Tak ada mengatakan kami diutus untuk menjatuhkan engkau daripada tahta engkau. Tak ada. Ingin mendapatkan Islam, ingin membuat dengan orang seperti ini Islam akan tegak. Dengan orang seperti Rabi' bin Amir yang dididik oleh Sayyidina Umar bin Khattab, Sa'ad bin Abi Waqqas, Umar bin Khattab, semuanya keluaran madrasah Nabi Muhammad SAW. Hanya dengan orang seperti ini akan tegak di Islam. Adapun matlamatnya masih hal keduniaan, maka kita tidak akan mungkin berjaya selagi tidak lan tasluh hadhihi ummah illa bima saluhat alaihi awwaluha. Ini umat tidak akan sukses berjaya kecuali dengan cara umat yang terdahulu sukses dan berjaya. Contohnya sudah ada. Kurun yang pertama sudah ada dan tak akan mungkin itu kurun yang terbaik yang sukses kalau sistemnya tak betul, tak sesuai dengan zaman kita sekarang. Maka buat apa Nabi diutus untuk sistemnya itu adalah relevan kepada setiap zaman. Faham dong. Walihada baginda Rasulullah mengatakan, "Faman wafa minkum," siapa orang yang penuhi kepada janji baiat ini, fajruhu 'ala Allah. Ganjarannya adalah kuserahkan kepada Allah. Bukan aku nak bagi. Aku hanya penyampai, aku nak tuntut engkau beriman, percaya, ganjarannya Allah yang akan bagi. Ini memerlukan kepada al-iman. Faman asaba min dzalika syai'an, barang siapa yang melakukan pelanggaran daripada apa yang dibaiatkan sebentar tadi, lalu dihukum di dunia, maka hukuman itu adalah merupakan kafarah. Seorang yang melakukan pencurian kemudian dihukum, maka hukuman had itu adalah penghapus kepada dosa yang dilakukan. yakni manusia bila mana melakukan perkara-perkara yang menuntut kepada hukum yang ditetapkan di dalam syarak, maka hukuman itu bila mana dijatuhkan, maka gugurlah dosa perbuatan orang itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh dikatakan al-hudud itu hukuman yang ditetapkan oleh syarak kafarah, merupakan penghapus kepada dosa yang dilakukan oleh orang tersebut. Artinya yang sudah ditegakkan hukum kepadanya di dunia tidak akan dihukum di akhirat oleh Allah, karena hukuman di dunia sudah merupakan penghapus dan maha suci Allah untuk menghukum seseorang dua kali. Di dunia dihukum, di akhirat dihukum. Tak ada. Allah Subhanahu wa taala maha adil dan tidak akan menghukum seseorang dua kali. Ini adalah bila mana dosa yang dilakukan itu berkaitan dengan masalah yang ada kaitan dengan masalah hukum had atau hudud, seperti mencuri tadi, seperti berzina tadi. Makanya kan awalnya sudah beritahu curi, zina dan membunuh, itu semua adalah perbuatan-perbuatan yang ditetapkan ketetapan hukumnya kepada pelakunya. Yang sudah ditegakkan hukum kepada mereka bahwa kafaratun lahum, maka sudah dihapus dosanya. Wa man asaba min dzalika syai'an, akan tetapi ada orang yang berbuat melakukan perkara-perkara tadi, tsumma satarahullah, kemudian ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala, yakni tak tertangkap ke, atau entah dia lari ke, atau macam mana ke, atau orang tak tahu macam mana, ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala. Insya'a afa anhu, maka perihal orang itu adalah kembali kepada Allah. Bila mana Allah berkehendak untuk menghukum, untuk memaafkan, maka akan dimaafkan oleh Allah. Bila mana Allah berkehendak untuk menghukum, maka Allah pun akan menghukum. Intinya tak ada orang yang terselamat daripada hukuman Allah, walaupun terselamat daripada hukuman manusia.
dan juga orang yang ditegakkan hukuman oleh manusia tidak menepati apa yang sepatutnya dihukumkan kepadanya juga tak selamat daripada hukuman Allah Subhanahu wa taala. Tak akan ada yang terlepas daripada hukum Allah Subhanahu wa taala. Ini satu realiti dan fakta yang tak sepatutnya seseorang masih mempertanyakan lagi, betul ke? Kama tadinu tudan. Macam mana kamu buat, itu juga yang akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Walihada dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika dua orang berselisih kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang satu masalah keduniaan. Lalu kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mendengarkan hujjah si fulan, Maka kata baginda Rasulullah, daripada dua hujjah itu Nabi menghukumkan mengikut dasar bukti hujjah kepada si fulan, karena buktinya lebih kuat. Kata baginda Rasulullah SAW, ingat, keputusan yang aku putuskan ini berdasarkan dengan bukti yang kamu tunjukkan kepada aku, maka aku hukum mengikut bukti. Tapi bila mana kamu sembunyikan perkara sebenar daripada apa yang kamu katakan kepada aku, dan hak yang kuberikan kepada engkau, kalau sebenarnya adalah hak kepada si fulan, musuhnya itu, aku sudah putuskan kepada engkau potongan daripada api neraka. Walaupun Nabi bagi berdasarkan dengan bukti zahir, tapi yang tersimpan Allah yang tahu. Boleh terselamat daripada Nabi, tak akan mungkin terselamat dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka orang itu mengatakan, ya Rasulullah, kalau begitu aku tak nak ambil, aku serahkan kepada musuhnya itu. Musuhnya pula mengatakan, ya Rasulullah, aku takut juga, aku serahkan kepada dia. Wara, tak mau. Karena apa? Dia beriman, hatinya tahu di sana ada hukuman yang sebenar akan dizahirkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alaihissallahu biahkamil hakimin. Tak ada yang lebih hakim, lebih adil dari Allah Subhanahu wa taala. Sebesar apapun dosa yang menyangkut hak orang lain akan dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala untuk diberikan masing-masing haknya kepada Tuhan yang punya hak. Maka di sini menjadi satu perbincangan antara al-ulama. Adakah orang yang melakukan jenayah, yang jenayah itu menyebabkan satu hukum had yang ditegakkan kepadanya? Kalau orang tak tahu, adakah dia perlu mengaku atau tidak? Jadi kalau tidak mengaku, dia bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa beritahu jenayahnya kepada orang lain, atau dia beritahu untuk dihukum, tegakkan hukum had kepada orang yang melakukan jenayah tersebut. Ada dua pandangan di sini. Yang pertama adalah mengatakan tidak perlu untuk diberitahu, dengan harapan semoga dia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi bukan berarti tak diberitahu dia bertaubat sudah jaminan Allah akan terima taubatnya. Tak, belum jaminan. Itu terpulang Allah Subhanahu wa taala untuk terima atau tidak. Pernah berlaku di satu zaman Rasulullah SAW, satu orang yang ditegakkan hukum had, dirajam, kemudian orang itu lari. Kaum muslimin kejar. Kata baginda Rasulullah, kenapa kamu tidak biarkan? Mungkin saja dia bertobat kepada Allah dan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini pandangan yang mengatakan tak perlu beritahu. Pandangan yang kedua mengatakan tak kena beritahu, dia menyangkut hak orang lain, dia minta dihalalkan daripada tuan waris daripada atau hak kepada orang yang dia lakukan jenayah kepada orang itu. Sebab salah seorang wanita al-Ghamidiyah yang datang kepada Rasulullah SAW dalam keadaan dia hamil daripada hasil zina. Kemudian dia datang kepada Rasulullah, beritahu. Kata baginda Rasulullah, tunggu sampai melahirkan. Selepas melahirkan, Nabi bersabda, susui anakmu sampai 2 tahun. Ini adalah bahagian daripada usaha supaya untuk dielakkan hukuman itu kepada si wanita tersebut. Diharapkan juga mungkin perempuan itu tak balik, dah melahirkan, dah menyusui, cabut lari, ikut berdoa mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, mungkin diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi orang ini adalah tegar dan ingin dia tunaikan, dia nak hapus dia punya dosa. Dia datang kepada Rasulullah yang akhirnya ditegakkan hukum had. Kata baginda Rasulullah, ini taubat perempuan ini kalau diberikan kepada seluruh penduduk bumi ini, maka ganjarannya adalah boleh mencukupi seluruh penduduk.
kedudukan seorang wanita yang bertaubat kepada Allah dengan sungguh-sungguh taubatnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah berbeza dengan kafarah, penghapus dosa selain daripada dosa-dosa yang tidak ada tak ada hukuman hadnya. Seperti dosa mengumpat umpamanya, seperti dosa berdusta umpamanya. Tak ada hukuman had di sini. Dosa-dosa yang seperti ini terkadang boleh terhapus dengan musibah-musibah yang menimpa kepada seseorang tersebut, tetapi bukan menjadi satu jaminan kalau sudah terkena musibah, aku punya dosa sudah dihapuskan oleh Allah. Belum tentu. Dia berbeza dengan kafar, dengan hukum had. Hukum had memang hapus dosa, tapi selain daripada hukum had, bila mana ada musibah yang menimpa, belum tentu musibah itu menghapus kepada dosa yang kita lakukan. Di dalam hadis Nabi SAW, ketika diberitahukan tentang orang yang terkena duri pada kakinya, suara aduh sakit itu adalah bahagian daripada penghapus dosa. Terkadang seseorang dicabut ruhnya dalam keadaan kesakitan dan merintih. Itu sakitnya adalah bahagian daripada penghapus dosa yang dibuat ketika berada di dunia agar supaya diringankan daripada hukuman setelah di barzakh ataupun di al-akhirah. Terkadang musibah yang menimpa di dunia itu adalah merupakan penghapus kepada dosa. Tetapi bukan berarti musibah yang menimpa, kalau orang itu sudah musibah, aku punya dosa dah dihapuskan semua dengan musibah yang menimpa kepadaku. Tidak. Kita tidak tahu musibah yang menimpa menghapus dosa yang mana satu, atau musibah yang menimpa kepada kita, adakah dia hanya sekedar musibah untuk menduga kesabaran kita, ataupun sekaligus penghapus kepada dosa. Itu yang kita tidak tahu. Itu hanya Allah Subhanahu wa taala yang Maha mengetahui, adakah musibah yang menimpa itu sebagai penghapus dosa-dosa tertentu ataupun dugaan dari Allah untuk menguji keimanan dan kesabaran kita. Maka dengan demikian berbeza antara dosa yang boleh dihapuskan dengan hukum had, dan itu adalah memang penghapus dan tak akan dihukum dua kali oleh Allah, berbeza dengan hukum dengan dosa-dosa selain daripada yang ditetapkan hadnya. Bila mana terkena musibah itu terkadang kepada penghapus kepada dosa, terkadang juga adalah merupakan dugaan dari Allah Subhanahu wa ta'ala.